Pamiarsa, ring bulan Juni miwah Juli sane jagi rauh, karencanayang pacang kemukahnyane airport internasional. Ngenenin indik punika, Ketua HIPMI Bali dahat nyokong pamukahan airport internasional sane kategepin antuk nglaksanayang prokes. Ketua HIPMI Bali Pande Agus Permana Widura maosang sokongan dane antuk kabungkahnyane airport internasional ring bulan Juni miwah Juli sane jagi rauh. Sangkaning wenten makatah sektor sane patut kadabdabin. Silih tunggil sektor punika luire sektor ekonomi. Sakadi kauningin, perekonomian Bali matempas antuk genah pinih ungkur saking 34 provinsi ring Indonesia. Janten wesanannyane krasayang olih samian angga. Nanging malarapan kabungkahnyane airport internasional, kapatutang wenten prokes sane janten inggih punika ngenenin karantina, sertifikat vaksin, saha taler hasil swab majeng wisatawan sane rauh ka Bali. Nanging prade pariwisata Bali durung kabungkah, ring bulan Juni utawi Juli galah pungkuran, majanten pangusaha-pangusaha miwah samian krama sajebag Bali nenten sida ngrasayang pikolihan sakadi sane ketahnyane. Sangkaning akeh pisan karyawan hotel sane dirumahkan, turmaning nenten ngamolihang sangu tambis warsa puniki. Prade kahanan puniki sue kapanggih, kajejehang pacang nincapang panta kriminalitas. Karena jika Bali tidak dibuka dengan Juni-Juli ini, itu sudah hampir 1 tahun lebih. Artinya pengusaha-pengusaha ataupun masyarakat Bali pada umumnya tidak merasakan pendapatan mereka yang sebelumnya mereka terima. Ya, banyak sekali saat ini karyawan-karyawan hotel yang sudah dirumahkan dan bahkan tidak diberikan gaji. Saya khawatir apabila ini berlangsung cukup panjang, akan terjadi faktor-faktor lain yang cukup merugikan Bali, seperti terjadi peningkatan kriminalitas. Jadi memang ini pilihan yang sulit antara membuka atau menutup Bali saat ini. Tapi kami dari HIPMI Bali berharap bisa dibuka dengan prokes yang cukup ketat. Sajeroning pamungkahan pariwisata Juni miwah Juli sane jagi rauh, wenten makatah panegara sane prasida malancaran ka Bali, inggih punika Cina, Belanda, Arab Saudi, miwah Singapura. Parindikan puniki taler kadadosang selah pinih becik antuk ngwentenang pasubayan pantaraning kalih panegara sadurung nglaksanayang pertukaran turis saking silih tunggil panegara. Andika, Bali TV.